Siapa bilang salad itu membosankan? Coba resep salad sayur dengan grilled chicken ini, pasti bikin kamu ketagihan. Oke, langsung aja kita buat. Pertama, aku rebus wortel dan jagung. Aku udah siapkan dada ayam yang sudah dipotong dadu. Untuk memberi cita rasa yang kaya pada ayamnya, aku menggunakan dry rub lamarin dari Healthy Republic. Menggunakan rempah-rempah pilihan, non-MSG dan tanpa pengawet. Buliran lebih halus sehingga mudah meresap. Cukup balurkan dry rub ke seluruh permukaan ayam, dan ayam siap untuk dipanggang. Asli ini ayamnya wangi banget. Lanjut, kita plating. Ada selada, wortel, timun, jagung, dan ayam yang sudah kita grill tadi. Terakhir tambahkan dressing salad dan siap dinikmati.